Di si Žuja? Gdje si Boraz? Otkud ti tolika piva? Nema me niš pitat, Buraze. Dobio sam poziv za vojsku. Koji be, čovječe. Idem zvat Šljivu i Limu. Moramo se napit. Smo te dobro ostrigali za vojsku, Žuja. Si uzeo poziv? Evo ti, uzmi si ga doma. Nemoj tak s pozivom, Žuja. To ti je možda zadnja šansa da odeš iz kvarta. Ono, karijera, čovječe. Možda postaneš Rocky. Ma koji Rocky? Rambo, Krele. Žuja, koja si ti kretenčina? Ovdje ti lijepo piše da se vojni obveznik taj dana 9.5. a danas ti je 9.4. moraš odazvat pozivu za vojsku. To znači da još imaš mjesec dana fore i drugi put se te švrklje kelje doma mami. Pa niš, ajmo doma. Kaj se mjesec dana opet cugamo, a?